Bit-bit ti search warrant, sinukisok dagiti pulis ti balay ni alias Freton, ang maysa a drug surrenderi iti barangay Magoyapiep, Sallapadan, ABRA, pasado alas 6 iti agsapa. Maysa dito a drug surrenderi iti tawen 2016. Classified isu na as high value individual, categorized as posher. Daday tikot nabayag mo nga imon monitor dagito tropa tayo. So nga nainayon mo dagito na PDEU kini PIU tayo iti ABRA Police Provincial Office. Iti panagsukisok ti kameng ti pulisya na kumpiskar ti dua nga heat-sealed transparent plastic sachet ang naglaon ti mapapati a shabu ang nakadulin iti maysa a pencil case. Ag total iti 11.08 grams nga adaan iti standard drug price ng 75,344. Naala da diyan ay drug evidence iyan ti may isang silver pencil case. Actually nakalaan dagat diay second floor iti balay nga open. Karaman pa ano kumpiskar ti silver pencil case, lighter, unused plastic sachet, ken assorted drug paraphernalia. Adan iti koti Sallapadan Police Station ti suspect ken sumango ti reklamo a panaglabsing ti Republic Act 9165 wenno Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Tinabalaygian na panakatiliw ti suspect ket gapo iti napagtitipo na pwersa ti Sallapadan MPS, PIDEO, RMFB ken PMFC. Agtutuloy met tinainget nga operasyon ti pulisya kontra iti iligal a droga. Jessica Boreta, Balitang Solid North.